all the people gave a great shout of praise to the Lord. Ezra 3, verse 11. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Count Your Blessings was written by Allison Kida and read by Rochelle Traub. Ezra chapter 3, verses 1, 4 through 6, and 9 through 11. When the seventh month came and the Israelites had settled in their towns, the people assembled together as one in Jerusalem. Then, in accordance with what is written, they celebrated the Festival of Tabernacles with the required number of burnt offerings prescribed for each day. After that, they presented the regular burnt offerings, the new moon sacrifices, and the sacrifices for all the appointed sacred festivals of the Lord, as well as those brought as freewill offerings to the Lord. On the first day of the seventh month, they began to offer burnt offerings to the Lord, though the foundation of the Lord's temple had not yet been laid. Joshua and his sons and brothers, and Kadmiel and his sons, descendants of Hodaviah, and the sons of Henadad and their sons and brothers, all Levites, joined together in supervising those working on the house of God. When the builders laid the foundation of the temple of the Lord, the priests in their vestments and with trumpets, and the Levites, the sons of Asaph, with cymbals, took their places to praise the Lord, as prescribed by David, king of Israel. With praise and thanksgiving, they sang to the Lord, "He is good. His love toward Israel endures forever." And all the people gave a great shout of praise to the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid. Count Your Blessings by Allison Kida. When I was a little girl, I loved the old hymn, "Count Your Blessings." The song encourages those who are tempest-tossed and thinking all is lost to count your blessings, name them one by one. Years later, when my husband Alan was discouraged, he would often ask me to sing that simple song to him. Then I would help him to enumerate his blessings. Doing so took Alan's focus off his struggles and self-doubt and centered his thoughts on God and his reasons for thankfulness. The book of Ezra describes God's people facing overwhelming challenges through focusing on God's power and provision. After they'd endured decades of captivity in Babylon, King Cyrus allowed the Jewish exiles to return to Israel to rebuild the temple. Only a fraction returned. Despite their fear of the peoples around them and the great task before them, they rebuilt the altar and laid the temple's foundation. Then, with praise and thanksgiving, they sang to the Lord, "He is good. His love toward Israel endures forever." And all the people gave a great shout of praise to the Lord. If you're discouraged or facing seemingly insurmountable obstacles, turn your thoughts toward God. Count your blessings, and it will surprise you what the Lord has done and continues to do for those who love Him. Let's pray. Dear God, when we feel overwhelmed or discouraged, please remind us of all you've already done. Fill our hearts with gratitude and help us find renewed strength in remembering your goodness and your love. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has counting your blessings helped you in a difficult situation? What are you thankful for? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a kot el mo er a edei el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medalem er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ochuir a kerrekerir el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel, a le uaisei e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bats er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medalem el okiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei, a Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 a pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from November 21st, then mark your calendars for Wednesday, November 26th, with pickup available from 2 p.m. Pick up your fresh milkfish at the Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289, 587-5070. That's for calls only. Or for your convenience, you can text or call 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdub, available for pickup November 26th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting November 21st. Call 587-1289 or 587-5070, or text call 778-5156. This is a request for proposals notice from November 26th through December 18th, 2025, from the Palau Visitors Authority. The public is hereby informed that the Palau Visitors Authority of the Government of Palau is soliciting proposals from qualified contractors to provide the following service for fiscal year 2026. Marketing and Public Relations Agency for Japan. The specifications with the description of work, evaluation criteria, and all other requirements are available at the PVA office, and copies can be requested in person or via email to chloe@pristine.pw. Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from qualified third-party agents authorized to work with U.S. Customs and Border Protection, CBP, to provide customs processing services for outbound mail destined for the United States. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by 114A1804 Philately account. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 1, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-05. Public notice from November 13, 2025 to November 28, 2025. Bidding period on December 1, 2025 to December 16, 2025. Proposal will be opened on December 17, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing at hr@palaugov.org. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Office of the Public Auditor. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on December 1st, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-06. Public notice is November 13th, 2025 through November 28th, 2025. Bidding period is December 1st, 2025 through January 2nd, 2026. Proposals opening January 5th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ilapsis Ernest Ngirasechedui, Rdechor Her Iyar, Iechad er a Sechusong William Derngotel, Uchel Felix Olkeriil, me a Adelbai Uchelsung er Dialul, me a Turbur Alphonse Seklii, el kmo a ngeleked er a Antonio Ngiralmau, el ngelekel a Terry Ngiralmau, el ngelekel a mechas el mle Ebil Omtilou, a mlo smecher, e a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a November 28, 2025, el Friday, el di mo er ngii er a Gate Center er a beluu er a Irrai. A bedengel ngika el chad a mo tuobed er a 8 a.m., e di melemalt el mo er a Gate Center, e mengemeldiil, e mo medakl er a Ngchesechang er a ieta sils. Me a le uaisei e aki mesubed er tirka el chedemam el ngar er aika el beluu, me le mei me kim kaingeseu, e kim chelim er tia el chelebuul. Me a Oreor er a kebliil er a Ingeaol, e aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a mechas el Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerkesoaol er a blai er a Ngermellong, e aki mesubed er a Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a Uodelchad Fidela Model, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngatpang er a kebliil er a Eteet, e aki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengeldechel Korang Ngirablekuu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ngak el Rdechor Her Iyar a mesubed er a Rdechor Isimang Bandarii, me a Ebil Ungireng Takao, me a Niro Bandarii, er a blai er a Ngerdoko, er a Ngcheangel el kmo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngaraard er a blai er a Ngiptang, e aki mesubed er a Ngiraitbang Senobio Sekool, Ngirairung Isak Sualadaob, Ebil er a Irung Sabet Kebekol, me mkasbesubed me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok, e tia kmal ileakl el sbedam el mo er a rengelekel a mle Ebil Kungiil Idub Rdiall, er a Ngirasibong Rdiall, Tonaio Mikiwo, me a Ukerdeu Patrick Tellei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar er a kebliil er a Mechei, e aki mesubed er a Ringang Bill Rechelluul, me a Mengetul Hanenore Belechel, me a rengelekel a Sus er a Benita Decherong, me a rebebil er ngii, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. A blai er a Ngermetecherang, e aki mesubed er a Ililau Aaron Basilius, me a Dilililau Siska Sakuma, me a mechas el Ebil Reklai Mitsko Walter, me a rengelekel, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Osei me a Ngermechesong, aki mesubed er a Rebuuch Celestino Malsol me a rebebil er ngii, Damiana Ngiratecheboet, Vice President Arnold Oilouch, Lily Oilouch, Dennis Oilouch, me a Remengesong Kerai Mariur, me a rebebil er ngii, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Techemel, e aki mesubed er a Rekesuk Terence Ruluked, me a mechas el chuodel chad er a Chesel el Takako Ruluked, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Cheruang, aki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, me a chuodel chad Anita Tekau, me a rengelekel a mle Ngiracheruang Yukiwo Ngotel, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas, me a rengelekel a Obasang Mad, me a rengelekel a Christina Haim, me a rengelekel a Tekadasang, me a Huyukoi Dechiil, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ebil Idub Kotaro, er a Martha Rechelluul, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed kemiu me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A dirrek el osisiu el subed a mo er a rechedemam er a Keiukl, er a rengelekel a Yohana Ongos, er a Wilson Ongos me a rebebil er ngii, me a Ngirutelchii Emiuo Mad, me a Haruko Remari, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Ideb, e aki mesubed er a rengelekel a Temarsel, er a Akata Temarsel, me a Juana Temarsel, me a rengelekel a Techeboet, er a Ramona Kokits, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a chuodel chad er a Delkong, er a Maura Gordon, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngesuall, er a Cecilil Eldebechel, me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Remengesong Kerai Mariur, me a chuodel chad er a Delkong Maura Gordon, me mosubed er a rebek el ngalek er a Delkong e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak el oltobed er tia el subed a mesubed er a rokui el ngelekel a Bechab me a Ediloi el kirel tia el chelebuul. Me a le uaisei e aki mesubed er a rengelekel a mle Ucherrengos Temael, er a Basilia Temael Ucherrengos, Dirramtauiil Telatk Madrangchar, me a rebebil er ngii, rengelekel a Oikang, er a Valentei, me a rengelekel a Kuniko, rengelekel a Olsudong, me a rengelekel a Madalina, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Rdechor Eungel, aki mesubed er a rengelekel a Ngeluul, rengelekel a Omechelang, rengelekel a Mengitib, rengelekel a Chelibosang, rengelekel a Mengeriei, rengelekel a Nina Delong, rengelekel a Remeskang, me a rengelekel a Tengoll, me mkasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Rdechor Odaol, aki mesubed er a rengelekel a Kerengel, me a rengelekel a Skilang, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ililau Temengil, aki olturk er a Rechirei er a Ngerbad, Davis Uehara, me a Ubad Yorang Miner, me le mei a rengelekiu er a Hana Ingais me a rebebil er ngii, me a Hermina Ngirmidol me a rebebil er ngii, me a Valeria Remoket, me a Wilhelm Remoket, me a ngelekel a Siles er a Anchi me a Bosil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Rdesebachel Olkeriil, aki mesubed er a rengelekel a Jakob Sawaichi, rengelekel a Kalistus, Esta Demei me a rengelekel, me a Adelisa me a rengelekel, me a Lamp Minor, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil Kitang, e aki mesubed er a Ebil er a Smengesong Martha Iechad, me a rengelekel er a Julita Joseph me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Rechebong Miner, er a Ubad Yorang Miner, Marino Miner, me a Chelsel Rudimch, rengelekel a Albert, er a Dirurior Aholiba Albert, rengelekel a mle Ilapsis Salus Albert, er a Stephen Albert, me a Tmur Albert, me a Dairon Sakuma, Snow Temaungil, Francer Albert me a rengelekel, Johebet Albert me a rengelekel, me a Didi Albert, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ilapsis Santos, e aki mesubed er a Anchit Santos, me a Stephen Santos, me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Berta, e aki mesubed er a Ngirasmengesong Eugenio Ngirasechedui, me a ngelekel er a Bertalin me a Early Borja, me a rengelekel, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Rdesebachel Hindenburg, e aki mesubed er a Neru Hindenburg, Iechad er a Cheteriau Frank Hindenburg, me a ngelekel er a Midar, Hans Hindenburg, Natalie Hindenburg, Uodelchad Doctor Maria Hindenburg, Catherine Hindenburg me a rengelekel, Thelma Hindenburg me a Bertha Hindenburg, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirrachesel Emi Ngirkiklang, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed er a rengelekel a mle Mengetul Ibuuch, er a rengelekel a Dirraklang, er a Dirratkelkang Eleanor Takesi, Rdesebachel Nixon Rdialul me a rengelekel, rengelekel a Ngisel Achios, er a Dani Mark, me a Moira, me a Kang Ichiro Asuma, rengelekel a Adelbai Uchelsung, er a June Uchelsung me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngiratkakl, e aki mesubed er a Uodelchad er a Melong Vicky Kanai, Uodelchad er a Bukl Janice Ngiratkakl, Remengesau Dave Orrukem, Mark Orrukem, me a Toar Orrukem, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngiramelkei, e aki mesubed er a rengelekel a Henrita, er a Iechur Daniel, me a Priscilla Takesi, me a Rolmii me a rengelekel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rdechor Ngotel, e aki mesubed er a Linda Ngotel, me a Meilon Iechad, rengelekel a Osiaol, er a Wilhens Mereb, Wina Mereb, me a rengelekel er a Winifred, Bechesel Ur, me a Bedochel, me a Wakasi me a rengelekel, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Mengekong, e aki mesubed er a Hana me a rengelekel, Ucheldikes Ron Sugar, Olu Sugar, Elsie Sugar, me a ngelekel er a Dailin Rebluud, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed er a rengelekel a mle Ebil Omtilou Ngiralmau, er a rengelekel a Seresang, er a rengelekel a Oleb, er a Janet, me a rengelekel, me a Besi Rechucher, me a Fabian Iar, me a rebebil er kemiu, me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mariane, er a Jerry Nabeyama, Lori Ann me a rengelekel, rengelekel a Terry er a Valin me a rebebil er ngii, rengelekel a Talblok er a Oleb me a rebebil er ngii, rengelekel a Nimits Iar, rengelekel a Luther Iar er a Kelbid me a rebebil er ngii, rengelekel a Rdechor Her er a Seresang me a rebebil er ngii, Jane Rdechor, Anna Holland me a rengelekel, me mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Berel Ngiralmau, e aki mesubed er a Sayoko me a rengelekel, Motol Berel me a rebebil er ngii, me a Kiku Berel, Benny Berel, Soye Berel, rengelekel a Iaorong er a Ruby me a rebebil er ngii, me a Prince me a rengelekel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Sisang, e aki mesubed er a Dirrechetuker Mioko Rodas, me a rengelekel me a rebebil er kau, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Spis Seklii, er a rengelekel a Turbur Alphonse, er a Rekemad Seklii, me a ochedal er a Siraia, Evelina Seklii, Linda Seklii, Hilda Reklai me a rengelekel, Fenali me a rengelekel, Olkeriil me a rengelekel, me a Uridan Seklii, me a Jordan Seklii, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Mengetul Rikel, er a Ketit Lanson Doktok, me a Don Doktok, me a ngelekel er a Taldil Adolf, me a Ridsil Jackson Doktok, me a Yolanda Lazarus, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ilapsis Ngirangeang, aki mesubed er a Sofia Ngiralmau, Chamberlain Ngiralmau, me a Bernie Ngiralmau, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Buik er Dechor Meresebang, e aki mesubed er a Corina Ngiralmau, Carlisa, Alex, me a Charles, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil er a Ngkeklau Dengelei, er a Rengeos Dudley Uro, me a Suset Ngiralmau, me a Stacy Ngiralmau, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirremeu Anne Marie Chediaoch, me a rengelekel er a Alice, Angeline me a rengelekel, Arnold, Maiselin, Elwood, Eileen, me a Olkeriil, me a Uradelin, me a Lila Iechad, me a Ngirabeketei, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Ngkeklau Isabela Florencio me a rengelekel, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil Etumai, e aki mesubed er a Mengior Emesiochel, me a rebebil er ngii, me a rengelekiu, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ilapsis Chedeluchel, er a Siomi Suzuki, Basio Chedeluchel, me a Ibu Chedeluchel, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedel a Dirremeu Anne Marie Chediaoch a mo er a rengelekel er a Mistika, Ngiraichedema, me a ochedal er a Junior me a Johnson Ngirailild, me moutekangel mei me mngesukak er tia el chelebuul. Tia kmal ileakl e tokubets el sbedek, ngak el Dirremeu Anne Marie Chediaoch, el mo er a rechedak er a kebliil er a Chesel, er a Spis Valentino Ngirkiklang, me a mechas el chuodel chad er a Chesel Takako Ruluked, me mosubed er a rebek el ngalek e mei me mchelmengak e mngesukak er tia el chelebuul. Me a le uaisei e kemam el rubak el oltobed er tia el subed a kmal olengit er kemiu el rokui el chedemam me a rengalek er a kebliil me a telungalek me mei me dekaingeseu e dechelim er tia el mo ulebongel el chelsengul ngika el ngeleked el mo er ngii er a November 28, 2025, el Friday el di mo er ngii er a Ked Center el ngar er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ilapsis Ernest Ngirasechedui. Subed er a kemeldilel a Antonio Ngiralmau. Tia subed el oltobed er ngii a Ngiracharmall Justin Tosiwo, Kmederang Johannes Thing, Michael Blodak, me a Pastor Thatcher Kumangai, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldilel a Antonio Ngiralmau, el ngelekel a Tobed Blodak me a Terry Ngiralmau, el mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a November 28, 2025, el di mo er ngii er a Ked Center er a Irrai. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a 6 el klok, 8 AM er a tutau, e di melemalt el mo er a Ked Center, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a Ngchesechang. Me aki olengit er kemiu el chedemam er a Ngardmau, me aki mesubed er a rengalek er a Chermall. Rengelekel a Small, aki mesubed er kau el Paulina Takeo, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dechelim er tia el kemeldilel a ta er kid er a Antonio Ngiralmau. Rengelekel a Kokemerang, aki mesubed er kau el Hirais Kamesang, me a Romana Kamesang, me mosubed er a rebek el chad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Rengelekel a Delangebiang, aki mesubed er kau el Delegate Blesoch Aderkeroi, me a Uchelriang Aderkeroi, me mosubed er a rebek el chad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Antonio Ngiralmau. Rengelekel a Dirrangelong, e aki mesubed er kau el Michael Blodak, me mosubed er a ruchellem me a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Tekoi, aki mesubed er kau el Pastor Thatcher Kumangai, me a Olngesechang Bradley Kumangai, me mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet, er a Charrengas Lucio Ngiraiuet, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldiil. Me a rengelekel a Pedrong, aki mesubed er kau el El Kirino Pedro, me mosubed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Masao Miyosawa, aki mesubed er kau el Miss Miyosawa, me mosubed er a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirramarkusong Kiari, el former Governor Akiko Sugiyama, me a dirrek el rengelekel a Ikelau, el Sbesungel Masao Bedor, Oderai Tosie Keldermans, me a rengelekel a Tengadik, el Daniel me a Demei, me a dirrek el rengelekel a Otong, el Kioko, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, me a rengelekel a Chelong, me mosubed er a rebek el chad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Antonio Ngiralmau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iakuchil, er a Ulysses Iakuchil, me a Daudelil, me mkasbesubed el ochad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Rengelekel a Ngirakelbid Aderkeroi, aki mesubed er kau el Korang Fisher, Dirroirem Edengelei, me a Kubari N. Elibosang, mosubed er a rengelekiu, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldiil. E a Desbedall, aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiratoluk Tanaka, rengelekel a mle Ngiratoluk Iobech, rengelekel a Mederang, rengelekel a Iosko, rengelekel a Masubed, me a rengelekel a Klerang, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Antonio Ngiralmau. Tia el subed el mulerrenges er ngii, a subed er a kemeldilel a Antonio Ngiralmau, el ngelekel a Terry Ngiralmau, me a Tobed Ngiralmau, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a November 28, 2025, el di mo er ngii er a Ked Center er a Irrai. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Isaias Oiterong. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Olikor Kesoaol, Doctor Stevenson Kuartei, Mial Pascasio Oiterong, me a Sechesuch Dibart Teuid el kmo a ta er kid er a Isaias Oiterong a mla mo smecher e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, November 28, 2025. Me aki mesubed er tir a kid el chedemam el beldukl a ngklir er eou. Beliliou, aki mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Dilikleb Anne Mary Solang Francisco, er a blai er a Uchelkumer, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a blai er a Ingeaol, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, O.O. Brahel Becheserrak, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omeruul Rumong, rengelekel a Ngirairomel Rumong, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Sylvester Rumong, rengelekel a Obak Rumong, me a rengelekel a Ioul Rumong, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Ngerkesoaol er a blai er a Ngermellong me a Iuesei, e aki mesubed er a Uodelchad Fidela Modechel, me mosubed er a rengelekel a Selau Ocheraol Renguul, rengelekel a Biorang Modechel, rengelekel a mle Uodelchad Mechelbang Fritz, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Oiterong Ocheraol, rengelekel a mle Olikor Kesoaol Markungail Ocheraol, rengelekel a Siksei Ngiruchelbad, rengelekel a Rengchol Ocheraol, me a rengelekel a mle Dirratechemding Ngirurrebluud. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mial Ngiraingas Oiterong, me mei me dekaingeseu. Irrai er a blai er a Ibau er a Ngerusar, e aki mesubed er a Dilsechesuch Chungiko Renguul Isao, me mosubed er a rengelekel a Bodech Obak, rengelekel a Urim Obak, rengelekel a Ngiraibuuch Obak, rengelekel a Bembert Obak, rengelekel a Dembert Obak, me a rengelekel a Benjamin Obak, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Rengelekel a Ulsiu Ngiroimei, a bo lsebechemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Masasiro Siksei, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngetkib, aki mesubed er a Remengesau Dave Orrukem, me a Uodelchad er a Melong Victoria Kanai, me mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Deborah Elibosang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed, aki mesubed er a Kldmur er a Techemding er a Chebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rechad e mei me dechachelim. Ng kmal betok a mechesang e klou a tereter, me tirke el mo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a re mo diak el sebechir, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak me lobengked el rokui. Signed, Olikor Kesoaol Stevenson Kuartei. Subed er a kemeldiil e cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil e cheldecheduch el oltobed er ngii a Iechad er a Chemai Elia Iobech, Olikong Sinesio Augustin, Uchel Demei Obak, Ngirauau Jesse Joseph, me a Ngirailab Ricky Ngiraked, el mo er a rokui el chederir el ngar er aika el beluu er a Belau el kmo a ta er kid er a Dingelius Isaias Is Oiterong, el ngelekel a Ibau Demei me a Ngiraingas Oiterong, a mlo smecher er se er a November 4, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a tutau er a Friday el November 28, 2025, er a 6:30 A.M., el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church, ikelesia er a Katolik, e a uriul er a misang, e ng mo er a bai er a Ibelau er a Ngerchemai, el mo mengemeldiil el mo telia el sils, e mo er a ked el di mo medakl el obengkel a demal er a mle Rechiungl Ngiraingas Oiterong, el ngar er a olekull er a Katolik er a bita el ked. Me le uaisei, aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, me bo modengei, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Is Oiterong. Me a Ngcheangel, aki mesubed er a Ngiraitaoch Ngiraked, Jack Ngiraked, Ngirailab Ricky Ngiraked, Governor Richard Ngiraked, me a Rina Ngiraked, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerchelong, aki olturk er kau el Erika Emmanuel, me le mei a ngelekem er a Ellen Emmanuel, me a rebebil er ngii, me kim chelim, e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngiraureked Jack Renguul el kmo, mosubed er a rechedad er a Ureked e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Atsko Ngirmekur, er a Meked Ngirmekur, Losi Singeo, Ngedikes Ngirmekur, Ngeriam Ngirmekur, Selloel Ngirmekur, Beluong Ngirmekur, me a Keila Ngirmekur, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngardmau, aki mesubed er a Masubed Tkel, me a Iechad Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik, aki mesubed er a Oderai Mariko Jackson, Antonina Ngirarois, Francisca Selbart, Uchel Demei Obak, Ngirauau Jesse Joseph, Wilson Selbart, Rubas Obak, John C. Tkel, Mary Tkel Samsel, Ray Obak Eriich, me a dekauchad el chad er a Imeliik el kmo, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai, aki mesubed er a Simako Teriong, Veronica Masami, Mistika Ngiraklang, me a rengelekel a Belbult, er a Christina me a Georgia, Troy Daisang Rekemesik, Lali Ikluk, Dixie Techur, Elena Temol, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ngirkiklang Marcelus Techur, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Daniel er a Uai, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Adeline Ringang, me a Johnny Riu Ngeluk, me mei me dekaingeseu. E a Oreor, aki mesubed er kau el Iechad er a Chemai Elia Iobech, Olikong Sinesio Augustin, me a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, el kmo mosubed er a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer, Ibau Oiterong, me a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer, Besechel Iobech, me a rengelekel a mle Ichad er a Chemai Sumang Demei, me a rengelekel a mle Ichad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Rechesengel, me a rengelekel a Cherechar, me a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirameang Damiana Sumino, Antonia Joseph Kiosi, Darwin Inabo, Leilani Chansrut Temengil, Barbina Otiwi, Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Benjamin Ngeluk, James Ngeruangel, Kiru Ngeruangel Pedro, me a rengelekem er a Buikvil, Early Sali, me a ochedal er a Johnson Sali, me a rengelekel a Debdebek Worswick er a Ismael Remoket, Jewin Meucheu, Tammy Worswick, Joe Worswick, me a Clary Worswick, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Taru Nakamura Abraham, me a Fuanes Densiro, me mosubed er a rebebil er kemiu, el ngelekel a Tipkang, me a rengelekel a Ngiraungiang, e mei me dechelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedir tirka el rubak a mo er a Ngiraeteet Norbert Yano, me a Tmiku Grace Yano, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek er a Milong, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a Obechad Ismael Sungino, me mosubed er a rechad er a Okelang, el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng klemengetel a subed a uchul, me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e di lousubes, e loutekangel el mei, me kim chelim, e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Kmal betok a chelsang e klou a tereter, me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked el di blechoel. Tia el mulerrenges er ngii a subed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Dingelius Isaias Is Oiterong, el ngelekel a Ibau Demei, me a Ngiraingas Oiterong, el mo er ngii er a tutau er a Friday el November 28, 2025, er a bai er a Ngerchemai. Signed, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Olikong Sinesio Augustin, Uchel Demei Obak, Ngirauau Jesse Joseph, Ngirailab Ricky Ngiraked. Subed er a kemeldiil e cheldecheduch. Tia subed el oltobed er ngii a Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad el Teluang Simeon Eberdong, Mial Pascasio Oiterong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Adelbai er a Tang Allen Sid, Oilal Job Kikuo, Wilson Ngirausui, me a Recheriu er a Ekemur Ililau, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Dingelius Isaias Is Oiterong, el ngelekel a Ibau Demei, me a Ngiraingas Oiterong. Me a kemeldilel ngka el ta er kid a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday, November 28, 2025, me ng mo tuobed er a morgue er a 6:30 A.M., el mo er a ikelesia er a Sacred Heart, e ng ngar er ngii a misang er a 7 A.M., e a uriul e ng mo mengemeldiil er a bai er a Ibelau, el ngar er a Ngerchemai er a beluu er Oreor. Me le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch. Me a Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a Ebil Ngiraked, er a Ngiraitaoch Ngiraked, me a Ngirailab Ricky Ngiraked, me a Governor Richard Ngiraked, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Uongerechetei Matias Erbai, me a Ngiraureked Jack Renguul, me a Eol Marhens Madrangchar, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher, Ngiraiobei, er a Ebil er a Lei Maria Rechucher, Albina Timarong, Faustina Meruk, me a Telngai Ialab, me mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard aki mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Kodeb, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ngirairung Isak Soaladaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Kebekol, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Ngkeklau aki mesubed er a rengelekel a Hideko, er a Sus, me a Karla Ngirailemesang, me mosubed er a rengelekel a Isaias Ngirailemesang, e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirailab Ricky Ngiraked, me mosubed er a rengelekel a Atsko Ngirmekur, e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngardmau aki mesubed er a Masubed Tkel, me a Iechad Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui aki mesubed er a Sisinia Osima, me a Dirrenglodech Rosania Ngiraikelau, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Diakon Rengiil Medalarak, me mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a Rou Bekiei K. Yalab, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim. A Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a James Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong, er a Constantino Ngiraker, me a rengelekel a Martin Blodak, rengelekel a Nico Blodak, me a Michael Blodak. Aimeliik, aki mesubed er a Dirrengel Augustina Aluel, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rois, er a Chioko Dukor, Marcelino Olkeriil, Serenia Derbai Mamis, me a rengelekel a Satski Dukor, rengelekel a Ngirturong, er a Rikel Takataro, me a Dengeliang Reklai, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, rengelekel a Ngirur er a Elid Suki Rengchol, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, me a rengelekel a Cheriich er a Brenges Yalab, me a rebebil er tir, Hailey Cheriich, me a Dirrametuker Tilbe Isak, Nicholas Cheriich, me a rengelekel a Kailang, er a Salong Kailang, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Dorsia Ngiratumerang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirauau Jesse Joseph, me a Uchel Demei Obak, me msbedii a Oderai Mariko Joseph, me losubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Esbong, me aki mesubed er a Ebiledil Katsue, me a rengelekel, me mosubed er a rebek el chedad me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Rengechel Singeo Teong, Blitang Yoichi Singeo, Balang Ulang Wong, me a Toyoko Singeo, me a Rumi Reklai, rengelekel a Ngiratkel Etpison, er a Naemi, me a Uchelsias Shalom Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Chesau, er a Dirrabeluu Kerengel Tesei, me a rengelekel a Hinako Takeo, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Ngetuai, er a Rose Telmang, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Sibong, er a Elsie Tellei. Rengelekel a Benged, er a Seichi me a Veronica, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Eichi, er a Sydney Eichi, Dana, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Delmel, me a rengelekel a Mary Moded, me a rengelekel a Masae Tanaka. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, Teresa Ililau, Omisarang Ngiraked, Alfred Adelbai, Theophilus Dave, Melanie Dave, me a Malson Dave, me a rengelekel a Ngiraitei, er a Obechad el Tebechel Stomu, Kiku Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang, Ephraim Ngiraitei, me mkasbesubed el bek el chad, me a rengelekel a Tetei, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang, er a Chetuau, er a Adelaine me a Sandra. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a Simako Teriong, Veronica Masami, me a Mistika Ngiraklang, me mosubed er a rengelekel a Belbult, me a Midol, me a Marcelus Techur, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Daniel Skebong, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor, aki mesubed er a Ibedul, me a Bilung Gloria Salii, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraingeaol el Telatk Fritz, er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, Yuriko Maternei, me a Dirradelkong Waisang Mariur, mei me dechachelim. Aki mesubed er a rengelekel a Dirrachur Mekoll, er a Doctor Isau Mekoll, me mkasbesubed e mei me dechachelim. Aki dirrek el olengit er a Ngirchetet Robert Yano, Roman Yano, Senator Salvador Tellames, Senator Hokkons Baules, me a Tmiko Grace Yano, Sabrina Osilek, me mosubed er a rengalek er a Milong, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetechedong, er a Dirremeang Damiana Sungino, me a Deratmenderang Roland Tangelbad, me mosubed er a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Sechelong Sano Sebal, me a Dilsechelong Gloria Worswick, me mosubed er a rengelekel a mle Sechelong a Nathaniel Kikuo, me a rengelekel a Sylvia Tangelbad, me a rebek el chedad, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uriik Sebal, me a rengelekel a Kimio Marumoto, er a Emilia Recheked, me a Kolomba, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechachelim, me a rengelekel a Hideko, me a Isaias Ngirailemesang. Ngerchemai, aki mesubed er a rengelekel a Ourad Juneo, er a Johannes Juneo, me a Keldai Trungulbai, me a rengelekel a Besechel Iobech, me a rengelekel a Masako, er a Alfonsa Ngirabelau, Amos me a Annelise Emiliano, me a rengelekir, me a Viola Termeteet, me a rengelekel a Satski Iobech, er a Nora me a Tikei, me a rengelekel a Erika Ngirausui, er a Wilson me a Jamie, me a rengelekel a Ibau Oiterong, er a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma, Agnes Rebetu Besong, Evelyn O. Adelbai, Gregorio Oiterong, Dirratelbadel Celine Andres, Jerome Oiterong, Tony Oiterong, me a Amada Oiterong, me a rengelekel a Rafaela Sumang, Naomi Sumang, me a Isabela Sumang, er a Adelbai er a Tang Allen Sid, Adelbai er a Irikl Glenn Sid, Samuel Sanders, Delegate Mengkur Rechelulk, Ngiraloi Rechelulk, Carmela Rechelulk, Tulik Bek, Masayuri Marumoto, Gustav Sali, Klitang Nabors, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirraklang Caroline Skebong, Sandra Pierantozzi, Idesong, me a Ader Sumang, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Samuel Sakai Ngirokebai, me a ochedal er a Katsumi Ngirokebai, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Rechesengel er a Enita Kenti, Rebluud Marino Rechesengel, me a Enland, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ubad er a Aki Maech, mosubed a rebebil er kemiu. Rengelekel a Cherchar er a Adelbai er a Ngeldei, Elbetei Cherchar, rengelekel a Kikuo Remeskang, er a Senator Rukebai Kikuo Inabo, Legislator Job Kikuo, me a Tahari Kikuo, Mariana Sokau, Ahas, me a Manna, me mkasbesubed el rokui, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a Obechad Ismael Sungino, Obechad el Dil Miriam Etumai, me mosubed er a rebek el ngalek er a Okelang, me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Sinesio Augustin, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad er a Siau, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Berdong Rubasech, er a Albert, Joshua, Paulus, Ramona, Reuld, me a Ngiratecheboet, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrakerkur Nona Lui, me a rebebil er ngii, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Buipelau Bung Ngirangesil, me a Dirratnger Rose Mesubed. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bedor, er a Tosie Kildermans, me a Akiko Sugiyama, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed er kau el Espangel er a Ngerkebesang, me a Uodelchad Sechedui Diaz, mosubed er a rechedad e mei me dechelim. A tokubets el subed a mo er a Esther Kosiba, me mei kau me a rengelekem er a Alfonsa Kosiba, me a Balin Ngiraingas, me a rebebil er tir, me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou aki mesubed er a Uodelchad Satski Florencio, me a Iechad Kemmots Rekemel, me mosubed er a rebek el dekauchad e mei me dechelim e dekaingeseu. A kemeldiil e cheldecheduch a mo er ngii er a Friday, November 28, 2025, el di mo er ngii er a bai er a Ibelau er a Ngerchemai, er a beluu er Oreor, el omuchel er a 9 a.m., e 9 el klok er a tutau, el mo ieta sils, e mo churaked er a olekull er a Katolik, el di mo medakl el obengkel a demal er a mle Rechiungl Ngiraingas Oiterong. Me kom kmal mesaul e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el mulerrenges er ngii a subed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Dingelius Isaias Is Oiterong, el ngelekel a Ibau Demei, me a Ngiraingas Oiterong, el mo er ngii er a tutau er a ongeim el ureor, November 28, 2025, er a bai er a Ngerchemai. Sign, Iechad er Chemai, Elia Iobech. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Dingelius Isaias Oiterong, el oltobed er ngii a Chebas Paul Ueki, Mial Baskasio Oiterong, Lormans Otobed, Rengechel Simon Derbei, Victor Kumangai, me a Ebil Rechiungl Doctor Ulai Otobed, el mo er a rokui el chedemam el kmo mla mo terrekokl el mo er ngii a kemeldiil me a cheldecheduch er a Dingelius Isaias Oiterong, el mo er ngii er a Friday el November 28, 2025. A bedengel ngka el rubak a mo tuobed er a morgue el mo er a Sacred Heart Church er Oreor, el mo er a misang er a 7 el klok er a tutau. E a uriul e ng mo er a bai er a Ibelau er Ngerchemai, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a olekull er a Katolik. Me aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Ngcheangel, aki mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, Ebil Ungireng Takao, a rengelekel a mle Redechor Mutsuo Delkuu, me a rengelekel a Obkal Taro, me a remeldil, e olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong, aki mesubed er a Obechad el Tebechel Stomu Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mochimaru, e olengit el mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er a Ngiramedalabai Harry Besebes, Bernardita Johnson me a rebebil er tir, Odaol Dulei Subris, Mateo Subris Kuartei, Erika Remengesau me a rengelekel me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Koi Ulechong, er a Ferista, me a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Sakai Ngirokebai, Berta Ngirokebai, me a Katsumi Ngirokebai, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Uchelrutechei Faik Elbelau, Uchelbil Francisca Ilolang Remengesau, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. A ilak el subed a mo er a Ilong Udui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilemelong Tebui, e olengit me mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Masae Demei, rengelekel a Gilbert Demei, rengelekel a Richard Demei, rengelekel a Festus Demei, me a rengelekel a Walter Demei, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Dingelius Isaias Oiterong, el mo er ngii er a Friday, November 28, 2025, el di mo er ngii er a Bai er a Ibelau er Ngerchemai. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Modekngei Elkang Olkeriil, er a Mistika Ob Pedro me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu. Imeliik a ki mesubed er a Ubai Mateo Rudimch, me a Dilubai Edna I. Raymond, me mosubed er a rebek el chedad er a Uchelbang, e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Melachelbeluu Nathan Yuji, me a Obak Lubil Rikl, mosubed er a rechedad er a Chelilai, e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Wilhelm Rengiil, rengelekel a Alberta Rechirei, rengelekel a Siang Yuji, rengelekel a Kelebit Siprit, Uodelchad er a Terkiu Brenda Ngirmeriil, Augusta Rengiil, rengelekel a Ngirur Rebluud, me a rengelekel a Ngesengs Nakamura, me a rengelekel a Tmatk Timulch, me a rengelekel a Idesiar Techur, me a rengelekel a Iblai Kladikm, me a rengelekel a Ongesi Techur, me a rengelekel a Rolmii Obak. Mkasbesubed el rokui el dekauchad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana Umetaro, e olengit el mosubed er a rechedad er a Ngermedengir, e mei me dekaingeseu. A ilak el subed a mo er a Kerok Kuie Anastasio, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me mngesukemam. A ki dirrek el mesubed er a Erbai Demei, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Governor Brownie Simer, me a rebebil er ngii, me a Dorsia Omigol, me a rebebil er ngii, me a Katsumi Taima, me a rengelekel, mosubed er a rengelekel a Mitsur, er a Bechekeldil Eva Kiota, me a rebebil er ngii. Mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Secharaimul Joshua Blesam, me a Dil Secharaimul Fuana N. Takataro, mosubed er a rengelekel a mle Secharaimul Ngiriou, me a rebek el chad, e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Derbai, rengelekel a Rengiil, rengelekel a Ngirturong, me a rengelekel a Kailang, me a rengelekel a Cheriich, me a rengelekel a Rois, me a rengelekel a Ngirur, e olengit me mei me dekaingeseu. Melekeok, a tokubets el sbedam a mo er a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko R. Walter, e olengit el mosubed er a rechedad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Uchul a Dokou, Oukerdeu Doctor Patrick Tellei, me a Julita Tellei, mkasbesubed e mei me mngesukemam er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a Dingelius Isaias Oiterong, el mo er ngii er a Friday, November 28, 2025. A bedengel ngka el rubak a tuobed er a morgue e mo er a Sacred Heart Church er a Misang er a 7 el klok er a tutau. A uriul er a Misang e a kemeldiil me a cheldecheduch a mo er ngii er a Bai er a Ibelau er Ngerchemai. Ngchesar, a ki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai, a ki mesubed er a Yosie De Leon me a rengelekel, Omelngot Kikue Ngirngesang me a rengelekel, me a rengelekel a Sieko Daniel. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad er Melkii, Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Reksid, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Mengior Rengulbai Emesiochel, me a Tmeuang Rengulbai, me a rebebil er tir, me mei me dekaingeseu. Oikull, a ki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Dirraurak Mechelin Sato, e olengit el mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor, a tokubets sel subed a mo er a Rosemary M. Olkeriil me a rebebil er ngii, me a Dirraidung Sandy Toribiong, me a Ngiracherang Satoru Adachi me a rebebil er tir. Mkasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Kabrina T. Idip me a rengelekel me a rebebil er ngii, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerkesoaol a ileakl el sbedel a Mial Pascasio Oiterong a mo er a Olikor Kesoaol Doctor Stevenson Kuartei me a Uodelchad er a Mellong, e olengit me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngermid a ileakl el sbedel a Chebas Paul Ueki a mo er a rubak er a Ngerbachesis me a Ngermelei, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Dirrauchelngel Rosalita Losau Odaol, me mosubed er a rengelekel a Sorch Ikeda, me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Dorin Ongelungel me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tumarang Imese, er a Emi me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Dingelius Uremakl Debelbot, er a Armstrong me a rebebil er ngii. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Buik Chebas Elia Iobech, me a rengelekel a mle Dil Dingelius Erika Iobech, me a rengelekel a Satski Iobech, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Remeliik Uchel Seuas, me a Sandy S. Ulengchong, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Medelderar Kerai Ngirorachel, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Dil Ibedul Sabet Rivera, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Doctor Francisca Y. Soaladaob, me a Dil Dingelius Brengs Adelbai, e olengit me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lydia Otobed, me a Sikebik Masters, me a Lee Otobed, mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Chebas Batildes Kiomasa, me a Douglas Ueki me a rengelekir, Joy Ueki me a Valentin Ueki, Eleanor Ueki me a Nio Ueki, me a rengelekel a Kimiko Murphy, e olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, me a rebebil er ngii me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Dil Dingelius Omeroll Simer, me a rengelekel, me a Doctor Deborah Ngemaes, me a Obi Ngemaes, me a rebebil er tir, me mei el rokui me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Victor Kumangai, me a Wilma Kumangai. Aki dirrek el mesubed er a Grace O. Erungel, me a rengelekel a Elma Oiterong. Aki dirrek el mesubed er a James Oiterong, mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Aderkeroi Teruo Nobuo, Ngikleb Alfonso Kumangai, Iechadribukel Kioni Isechal, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Olikong el Ngerirs Dominic, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul, me a lengar er ngii a chedemam el mlo diak el medung a ngklir, e lak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A bedengel ngka el ta er kid er a Dingelius Isaias Oiterong a tuobed er a morgue er a tutau er a Friday el November 28, 2025, e mo er a misang er a Sacred Heart Church er a 7 el klok. A uriul er a misang e ng di mo er a bai er a Ibelau er a Ngerchemai. Tiang a di mo kemeldiil e cheldecheduch, e di mo medakl er a olekull er a Katolik. Kom kmal mesulang. Dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Abbas Paul Ueki. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Notice regarding land known as Meribal, located in Ngerdelolk Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R15. Notice is hereby given that the Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked and Blemsum Susan Yobei, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Edaruchei clan, represented by the Siar Lester Ngirameked, Blemsum Sum Susan Yobei to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 22, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngklel a Meribal el ngar er a beluu er a Ngerdelolk er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 040R15. A subed a mo er a buai el kmo a Daruchei Clan, represented by the Chair Lester Ngirameked, me a Blemsum a Susan Yobei, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem me a lechub e ng land conveyance agreement a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 22, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Mengelang Elbedel, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 033R07. Notice is hereby given that the children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Kosiba Basio who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 22, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el Mengelang, el lechub e ng Uchelbedel a ngklel, el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 033R07. A subed a mo er a buai el kmo a children of Kosiba Basio, represented by Joe Kosiba, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 22, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice for land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, cadastral lot number 077R05, 077R06. Notice is hereby given that Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Teliu, er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 077R05, 077R06. A subed el mo er a buai a kmo a Soei Clan, represented by Rengul Donald Haruo, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, el cadastral lot number 040R08, e ulecholt er a cadastral plat number 040R00. A subed a mo er a buai el kmo children of Ilecherong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a children of Ilecherong and Maria el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file file er tia el ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land located in Ngasias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 040R28 and shown on cadastral plat number 040R00. Notice is hereby given that children of Ilarong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Ilarong and Maria, represented by Vincent L. Remeliik, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Ilarong and Maria who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngklel a Homestead 164, ngar er a beluu er a Ngesias er a beluu er a Beliliou. Cadastral lot 088R01, 088R02, 088R05, 088R09, 088R11, e ng ulecholt er a cadastral plat number 088R00 me a 088R01. A subed a mo er a buai el kmo a Uchelkumer clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata, me a Dilikleb Anne Marie Solang, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a November 13, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice in regarding of land known as Homestead 164, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, cadastral lots number 088R01, 088R02, 088R05, 088R09, formerly Lot 088R03, 088R11, formerly Lot 088R06, and shown on cadastral plat number 088R00 and 088R01. Notice is hereby given that Uelkumer clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata and Dilikleb Anne Marie Solang, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Uelkumer clan, represented by Ngirongor Doroteo Nangata and Dilikleb Anne Marie Solang, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than November 13, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tia subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu Hamlet er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 040R01, 132R01, R618, 040R24, 132R13, 132R07, R491A, R617A, R616A, R344A, e ngar er a cadastral plat number 040R04, 132R01, me a 040R00. A subed a mo er a buai el kmo a Ngesiliong clan, represented by Ibik James Ngirachedeng, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel aika el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as blank located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 040R01, 132R01, R618, 040R24, 132R13, 132R07, R491A, R617A, R616A, R344A, and shown on cadastral plat number 040R04, 132R01, and 040R00. 20R00. Notice is hereby given that Ngesiliong Clan, represented by Itpik James Ngirachedeng, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngesiliong Clan, represented by Itpik James Ngirachedeng, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice regarding land known as Idelbong, located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 085R04, 06, 08, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 092R01, R03, R05, R27, R39, R41, R43, R48, R50, R52, R54, R58, R64, R76, R70, 085R05, R07, R09, R11, R13, R15, R17, R19, R21, R23, R25, R27, R29, R31, R33, 092R02, R04, R06, R028, R40, R42, R47, R49, R51, R53, R56, R60, R66, and R68. Notice is hereby given that the Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, and Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, and Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 4, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a notice regarding land known as Idelbong, located in Teliu Hamlet in Peleliu State, depicted as cadastral lots number 085R04, 06, 08, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 092R01, R03, R05, R27, R39, R41, R43, R48, R50, R52, R54, R58, R64, R76, R70, 085R05, R07, R09, R11, R13, R15, R17, R19, R21, R23, R25, R27, R29, R31, R33, 092R02, R04, R06, R028, R40, R42, R47, R49, R51, R53, R56, R60, R66, and R68. Tia subed el mo er a buai el kmo a Sechedui Clan, represented by Iechad Chin Tkel, me a Sechedui Clan, represented by Kang Itsuau, me a Sechedui Clan, represented by Uodelchad Satski Florencio, a mla rullii a ongtir me ltobed er a certificate of title el kirel aika el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 4, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. The Land Court of the National Judiciary, Republic of Palau, located in Teliu Hamlet, Peleliu State, in 149R23, and shown cadastral plat number 149R01. Ngiudel Clan, represented by Renguruel Herman Omelau, Talobad Eunice Oilouch, petitioner. Notice is hereby given that the Ngiudel Clan, represented by Renguruel Herman Omelau and Talobad Eunice Oilouch, has requested that the certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngiudel Clan, represented by Renguruel Herman Omelau and the Talobad Eunice Oilouch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court, so anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 16, 2025, or such objection may be forever barred. Date, November 11, 2025. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. A ta el uaisei tia subed el oltobed er ngii a Land Court, me a le uaisei tia subed el mo er a buai el kmo kmo a Ngiudel Clan el omtechei er ngii a Renguruel Herman Omelau me a Talobad el Eunice Oilouch a mla rullii a ongtir el oltobed er a certificate of title el kirel a mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el loidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el loidel a chutem, a kmal kirel el file a ultekengel el mo er a obis er a Land Court er a diak el bo lemeoud er a 16 el kebesengil a 12 el buil er chelecha el rak. A lebo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel lultekengel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge, date November 11, 2025. A subed el kirel a chutem el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou el cadastral lot 054R02. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang el Ranier Dechor, me a Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, me a Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, a mla rullii a ongtir el tobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtong er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekengel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekengel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice is hereby given that Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file in such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngetecherir, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 109R24 and 109R25, 109R26 and 109R27, 109R28 and 109R29. Notice is hereby given that Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngetecherir el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, el cadastral er a lot number 109R24 me a 25, 109R26 me a 109R27, 109R28 me a 109R29. A subed el mo er a buai el kmo a Ngirirs Clan, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai me a Turangel Mechad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngirirs Bengudellulk, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State. Cadastral lot number 087R7, 087R28, R26, R22. Notice is hereby given that Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turangel Mechad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai and Turangel Mechad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngirirs Bengudellulk el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 087R07, R28, R26, me a R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau me a Ngirirs Florentina Nganangata, Ngirirs lineage, represented by Ngikleb Alfonso Kumangai me a Turangel Mechad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Tremendous progress on Ukraine. I'm Lisa Brady, Fox News. That from President Trump posting that he's sending Special Envoy Steve Witkoff to Moscow to meet with President Putin, while the Ukrainians will meet with U.S. Army Secretary Dan Driscoll, who's just wrapping up meetings with Russian officials in Abu Dhabi. All of this centered on a U.S. peace plan that's being fine-tuned. The president himself has been the most outspoken supporters that he believes a deal can be reached between Russia and Ukraine to end this war. He said it again today, but there's also been a lot of questions about what a peace plan will ultimately look like. Fox's Mark Meredith at the White House. The president writing, "I look forward to hopefully meeting with President Zelensky and Putin soon, but only when the deal to end this war is final or in the final stages." Secretary of State Marco Rubio briefing European leaders earlier today by video call, joining a coalition of the willing conference. Those are countries led by France and the UK that could help police any ceasefire. The UK, France, and Germany emphasizing any solution must fully involve Ukraine. Washington, D.C. Mayor Muriel Bowser will not run for re-election, posting a video. It has been the honor of my life to be your mayor. But today, with a grateful heart, I am announcing that I will not seek a fourth term. Her third term has been punctuated by federal intervention in the district, including the president's crime crackdown. Critics arguing Bowser could have pushed back harder. Mixed news for the U.S. economy and reports delayed by the government shutdown. The cost of wholesale goods and services, that's where inflation tends to show up first, increased 0.3% in September. The more accurate core rate of inflation, which strips out volatile food, energy, and trade-related costs, rose a slight 0.1%. Fox's Lillian Wu. Retail sales up just 0.2 of a point, and consumer confidence hitting its lowest level since April. But Wall Street rallies, the Dow up 663 at the bell. America is listening to Fox News. Arrest warrants issued for a missing high school football coach in Virginia. Travis Turner, head football coach and a phys ed teacher at Union High School in Big Stone Gap, Virginia, was last seen Thursday walking into the woods near his home. Virginia State Police now says he's wanted on five counts of possession of child pornography and five counts of using a computer to solicit a minor. Special agents with the department were told he was missing on their way to Turner's home as part of the investigation, they say, not to make an arrest. He is now considered a fugitive. On Friday, the school district said in a statement a staff member had been placed on leave pending an external investigation. Turner, 46 years old, was in the middle of an undefeated season with the Union High School Bears. They played and won without him on Saturday. Chris Foster, Fox News. Today expected to be the busiest one for Thanksgiving travel, and flight disruptions are on the rise around the country. FlightAware now reporting nearly 3,000 delays, though still not many cancellations. Stormy weather could complicate the return trip, especially in parts of the Midwest, with an expanding number of Michigan counties expecting snow. Heavy blowing snow is expected to be a common sight across more than a dozen counties as Thanksgiving approaches. The northern regions of Lower Michigan, as well as the Upper Peninsula, will experience winter weather. That means areas used to the heavy lake effect snow, such as Traverse City, Cadillac, Grand Rapids, and other towns, will see some treacherous conditions. The forecast for some areas of the Upper Peninsula is for as much as 2 feet of snow. Travelers this Thanksgiving are urged to get where they're going going by noon Wednesday to avoid being stranded in that snow. Gurnal Scott, Fox News. Recapping the rally on Wall Street, the Dow up 664 points. That's more than 1% and gets it back over 47K. The S&P ending 60 points higher. The Nasdaq up 153, back over 23K. I'm Lisa Brady. This is Fox News.